kule ncwadi besifunde kuzo sigxile kule ncwadi yeTestamente endala Isaiah Sathoko sesesithandathu chapter 6 Sibambelele kwivesi ezimbili esawuzidibanisa ngomnyaka wokufa kukakumkani uZiya ndayibona inkosi ihleli esithonenende enyukileyo inamasolo ezimvubeni zayo ezikholayo ezalisithembile masizalanise nala vesi yesihlanu ndathi athi ke mna ngoba ndithe shoka ngoba ndiyindoda emlomo nqa ihleli phakathi kwabantu abamlomo nqa ngoba amehlo ambonile ukumkani uYehova wemikhosi la Johane njengomvisi ekufuneka ungqanamisa wamashumi awanacho ivesi yamashumi anesihlanu phaya ezantsi yamashumi anesihlanu babesithi ngoko kuya abafundi siyibonile inkosi ukwenzela uba mna nale panel singabhanki kuyo yonke le nto endigqiba uyifunda apha kuzawufuneka siyenze lula okokuba sibambe nje ezi ndawo ezikulo Isaya ezimbini la vesi yokuqala nelesihlanu kwindawo ethi phaya ndayibona inkosi ihleli entoneni enyukileyo verse 5 abenento indawo ethi amehlo am ayibonile ukumkani uYehova wemikhosi inye ke obam into esiza kuthetha ngayo ukuyibona inkosi Mana na akukho nto inye into endizawuyenza mna ndizawunqula emveni koko ukunqumla kwam mna izawunceda abahlangesi ndifuna ukuphendula nje mna umbuzo othi kutheni sekuthethwa ngale vesi yokuqala okokuba ngomnyaka wokufa kukakumkani uZiya ndayibona inkosi uze emveni koko ke obam nisuke lapho nina ndingakhange mna ndibe ndingenile
ungexesha lokulawula ukaYeroboam amashumi amabili anesixhenxe elawula apha ngasentla waze apha kwaJuda ezantsi wafunwa inkokheli wafumaneka umfana omhle onguAzariya wabe kusandokubhubhuyise esandokubekwa esikhundleni uyise uAmathiya umama wakhe warefuse ukumbambela uYekoliya waze lo mfana wangena eneminyaka elishumi elinesithandathu 16 years kodwa xa ezawungena kwenzeka laa nto yakudala eyokuba wawusithi xa ungubhuti omtsha unikwe igama wathi xa ezawungena latshintsha igama waphela igama lakhe inguUziya Sikronike zesibili sahluko ngamashumi amabini anesithandathu ivesi yesihlanu yakuchazela ngoba apha ebomini liyatshintshwa igama awukwazi okokuba wakhula okuyilaa nto awuyiyo ihamba iminyaka ixengxeleke useyilaa nto wawuyiyo uNombali wangena right ena 16 years ene cabinet emane consulta kubantu abakhulu waqhuba ngoba uyena kumkani eyathatha iminyaka emininzi ngoba wathatha 52 years esesihlalweni kodwa ekukhuleni kweminyaka esesihlalweni nekhathi nesihlalo sakhula zahamba parallel okokuba abantu bathi bembona bayavova acingoba kuvevelwa yena kanti kuvovwa uThixo wathi xa sevukwe lenkathi sawukholela ka xa evukwe lenkathi lakhe wazi
indawo wakhangela indawo eyona ibalulekileyo ngoba uneendawo ezininzi, une-palace, unayo yonke into, kodwa wabheka kulaa ndlu eyayakhiwe nguSolomon. Wafika kulaa ndlu kukho umphathi wababingeleli. uAziriya enehlokwandiba nabanye ababingeleli abangena kwiprocession abayi-8. Lakwekwe yaxa ibajonga benxibe zinto behunduza ngazo, yema yathi ndim ophetheyo, ndim uJoe Majuki. Mama, kanza ukhwele iyakhonya apha, ayimandeki ibanganandwa, utholela phansi, ifuna ukhonya, uvwe ngayo. Yaxa ingena tata kulaa kaSolomon. Xa ungena phaa, ungena kulaa mnyango mhle. Xa ugqiba kuvula phaa, ungene kwi-court of women. Uthi xa udlula kwi-court of women, udlule ungene kwi-hall of Israel. Xa ugqiba udlula kwi-hall of Israel, ngapha ngase-left yi-hall of the priests. Ngapha yi-hall yakhe umphathi, ikumkani nerhulumente. Xa ugqiba udlula zona, unyathela iziteps eziyi-12 ezirepresenta uhlanga lukaSirayeli. Usehla ubheka kwiholi ingcwele. Xa ufikele kwingcwele, awukagqibi ukhona omnye umnyango weveranda obheka kwi-Holy of Holies. Xa ufika kuyo, ukwibhokisi enkulu egold evuliweyo erepresenta ubukho bukaThixo, utyeyo yomnqobisi. Yangena lethu nansi procession ilapha, yasuthuza abantu ababekelwe set aside nababeke ekaleni. Ngathi ndim uJoe Majuki. Yadlula a-beautiful gate. Abantu bento ibashiya ngasemva, ikhokela iprocession, kodwa bekumele uba ilid iprocession, ime yenjenje idlule iprocession. Yadlula i-court of women, yadlula i-hall of Israel, hall of priests and hall of leaders. Yakafikelela ngaphaya ngoba awukwazi ukudlula ungakhambi ngene altareni. Yakafika yayijonge ayitala, yathatha ukhalumiwa ngolu hlobo kwenziwe
yayibona bincinci nale yadlula yangena kwingcwele yaxa ifika kwingcwele yabona uba kulaa kona kukho into ye-burnt offering kulena blood offering awugqiba yema pha yakhwitsha awugqiba ndibone sejeje kwingcwele iphakathi kwingcwele yenza umsebenzi wabamikeleki yenza impazamo yadlula kwingcwele yangena kwingcwele yengcwele ikhulisa sibizelwe oba sisigidimi esikwazi ukuyimela ingeniso sibona uZaria esithi inkosi yami yima ababingelela abayeki baqolela usacrifice istishi bathi yima noba ngizokushayisiko noba ngizokushayisiko kodwa yima umprofeti kaThixo waZaria wathi kumkani ayenziwa le nto kumntu ongabekelwanga bucala nguThixo ayona malunke mamele ndawo ngehlamu sikupela uthi wathi egqiba ukujala wajama wakhumba kuba kuswamdingi kuye emfundini bakhona abantu bale nto siphelele singapha kwe-800 siphelele uthi waxa ejala ubuso ephethe le-burnt offering eme etankweteya yomnqophiso emetankothixo ngenqu umbingelelo omkhulu umjongile uthi waxa emjonga kwaske kwathi chapha ichaphaza esibunzi lawuthi chapha ichaphaza ebunzi wamjonga wathi kumkani yintoni sesibunzini sakho waxa ibambe sejeje wabona uba yile nto endiqhele uyibone ebantwini liqhele wathi kumkani ebuyela umva eza kwaba bantu abangamayina wabuzoba uthi yintoni le wathi yena kumkani iyi kuyakunceda ambohlala ecaleni ikhwarantini ngoba le nto yakho le izakusuleka usapho lwasekhaya uthi umbhali emveni koko wathi ephuma kwingcwele yengcwele ebheka nakwisango elihlele entempini wabe ngoko ikhenka izinto zikaThixo zesikaThixo
wathi xa egqiba kuthiwa mandibakhulule ngoda ndikhulula ngoda wathi xa egqiba wathi kumkani umpristi oyapasata ongoyikiswa wathi kumkani kuyaba kuhle oba uhlale endlini yakho. And listen to this. Wathi ehlele endlini kodwa esasitulo sakhe sokugweba wamane jikeleza kuso esenjenje sisitulo sephawa kodwa phelela endlini. Kwabayiwa kuye kuthiwa kumkani ungabethi phansi nje wathi kumkani ngawufela kuyo. Emveni koko ulombhali ndikhulile ngoko ulombhali emveni koko ukumkani wathi xa esifa ukumkani wasetyenziswa le nto ye-apoplectic ebonwayo apha. Uthi ke ngoku lo mbhali waxa esifa ukumkani kwanzima noba siye kuye simthathe esitulweni ngoba soyika usukeleka. Wathi xa efela phaa kanti ngokufaka kumkani azawuvulwa amehlo omntu. Ewethu le challenge unayo yazoba nguUziya wakho. Esisigulo sakho unaso uba ngabheka ngapha yazoba nguUziya wakho. Kodwa ndifuna ukuthi kuwe namhlanje ufile uZiya. Ufile uZiya. Uthi emveni koko wathi uIsaya womnyaka okufakwa kumkani uZiya ndayibona Nkosi. Amehlo am ayibone kumkani okufakwa kumkani uZiya ndayibona Nkosi. Usapho lwasekhaya ngoba wawudlula ezintweni ezinzima ebomini ngapha kwaso uyakwazi uyibona Inkosi. Usapho lwasekhaya iyakujonga umva xa esehlelwa zizo zonke izinto simvesithi bendikade ndikuva ngendlebe kodwa iliso lam likubonile ngoba emveni kwezikrwala kudlula kuzo likhona iliso likaThixo. Uma le vesi mfondini